Tere, mina olen Tanel. Käesolevas Ergonomics osas uurime, kas eliitkoolide pärast on vaja nutta ning kas kutseharidus vajab rohkem akadeemilist sisu. Vaatame järgi. Täna saates, kui head on eliitkoolide akadeemilised tulemused tegelikult? Pakub eliitkool tõesti paremat haridust? Suur linnagümnaasium, kas automaatselt parem valik? Kui palju saavad vanemad ja kool lapse arengut tegelikult mõjutada? Kas kutseharidus vajab rohkem akadeemilist sisu ning on meil haridusekspertide üleküllus? Igal aastal lähevad lapsevanemad ja lapsed hulluks, et koolikatsed, et peab saama eliitkooli, et see on elu ja surma küsimus. Welcome to Waverly Hills. Your children can start school immediately. Thank you. Now, you'll be getting a random visit from the inspector sometime this month. It's just a formality to make sure you actually live here. Some people use the address just so their kids can go to our schools. Sissejuhatuseks siis väikene lugu. Kuidas teil koolikatsed läksid? Halvasti. Väiksem tüdruk ei saanudki õega samasse kooli. Ta on muidu võimete poolest isegi nutikam, aga katsetel ei vedanud. Me ei käinud ju eelkoolis, seal oli neid nipiga ülesandeid treenitud. Mis nüüd saab siis? Ei tea, kõik nutsime. Plaan B meil ausalt öeldes polegi. Vanemate rahustamiseks ma võin öelda, et nii noorte laste testimise on hästi palju juhuslikkust. Et nii noori lapsi ei tasuks üldse nii palju testida. Et seal on mõõtmisviga on küllaltki suur. Mida koolikatsed püüavad teha? Koolikatsed püüavad mõõta erinevate mõtlemist nõudvate ülesannete ühisosa ehk intelligentsust. Charles Spearman pani ligikaudu 100 aastat tagasi tähele, et need õpilased, kes olid ühes aines edukad, olid ka teistes ainetes edukad. Näiteks need õpilased, kes olid edukad klassikalises filoloogias, olid edukad ka prantsuse keele õppimises, inglise keele õppimises, matemaatikas, helikõrguste tuvastamises ja muusikas. Ja siis intelligentsus ongi nagu kõigi nende õppeainete ühisosa. Seda, kui need koolikatsed püüavadki mõõta. Andekaks peetakse neid lapsi, kes saavad selle ühisosa mõõtmises vähemalt 130 IQ-punkti. 130 on lihtsalt valitud number. Aga see tähendab reaalselt, et üks laps 50 saab sukse tulemuse. Et riigid, kus kehtib selline loogika, on USA, Austraalia, Prantsusmaa, Iisrael. Et 2 standardhälvelt üle populatsiooni keskmise, see tähendab, et ainult üks laps 50 on andekas. Või päriselt andekas või väga-väga andekas. Ja kuidas eliitkoolidel läheb selles valguses? Nemad on ainult üks standardhälve üle populatsiooni keskmise. Elu pole selline, nagu meedias kujutatakse. Bart, we need to talk to you about your practice test. You got a perfect score. Wonderful job, son. Just stellar. How did I do? 96. Because of your superior intellect, we are throwing you a pizza party at a bowling alley. Well, it's about time. Come, your helicopter awaits. Asi on selles, et riigi eksamid ei suuda diferentseerida mõõdukalt andekaid ja väga-väga andekaid õpilasi. See loob väära mulje andekusest. See loob mulje, nagu eliitkoolis oleks kõik super andekad, aga reaalsus on see, et ei ole. Siin on matemaatika riigieksam. Kui me vaatame seda histogrammi, siis me näeme, et kõige sagedasem vahemik histogrammis on 95–100. See näitab, et riigieksam on tegelikult
liialt lihtne, et leidmaks kõige andekamaid õpilasi. Sama asi on inglise keele riigieksamiga. Riiklik inglise keele eksam läheb ainult välja kuni B2 tasemeni. Sellepärast teevad meeletult paljud rahvusvahelise keele eksami, sest riiklik kooli eksam on lihtsalt liialt lihtne. Et eliitkoolide tulemused on paremad kui 85% õpilastest, aga see ei ole midagi erilist, see ei ole midagi, millega peaks ärplema. Let's fight! Ha! That's not a knife. This is a knife. Elu eliitkoolis, et kas see on liiga ränk? Elu eliitkoolis on stressirohke. Huviringidest oleme loobunud, sest õppida on väga palju. Koolipäev saab läbi ja siis kohe koju õppima. On päevi, kus laps alustab õppimist kohe koolis koju jõudes umbes kella 17 ja seda kuni südaööni. Haigeks ei tohi jääda, sest siis ei saa enam ree peale. Mitte halada. Pannakse lapsed eliitkooli ning arvatakse, et peaksid sama puhata ja mängida. Puhata ja mängida. Puhata ja mängida. Puhata ja mängida. Eliitkooli filosoofia on, et ei mingit puhata ja mängida. These are Bart's uncompleted homework assignments for the last month. Worksheets, problem sets, book reports, math jumbles, dioramas, topic sentences, conclusions, bibliographies, synonyms, mean the sames, define alikes, word twins, and one Thanksgiving hand turkey. 1 month? That's a heavy workload for a 4th grader. Et 8 tundi koolis ja siis koduseid töid 4 tundi, hobideks ja puhkuseks jää piisavalt aega ning puudub tasakaal õppimise ja vaba aja vahel. Hey, you're supposed to be doing your homework. No more TV for you. Kaebuse esitamise korral kardetakse, et hakatakse kiusama või midagi säärast. Peab ikkagi koolis sisekliima olema, et reaalselt seda kardetakse, et siis vanemad kardavad ja laps ise kardab. Get the wire! Ja siis vanemad on siis dilemma ees, et kas leppida olukorraga või vahetada kooli. No, mina siinkohal kaasa väga ei tunne. Inimesed pidid teadma, mis juhtub, kui sinna eliitkooli laps panna. Ma ütlen, et just rohkem kodutöid on vaja. I say this boy needs more homework. Pile it on. I want him to be Korean by the time he's done. Okei, kas eliitkoolid on seda väärt? See on siis üks artikkel Sirbist. Kitsasring peresi saavutab nii minimaalsete lisakulutustega hariduseelise, mille majanduslik tasuvus tulevikus on mitmekordne. Et nende laste elu on kohe kindlustatud, kui vanemad suudavad nad panna eliitkooli. See on ilus muinasjutt, aga see ei vasta kahjuks tõele. Ülle Madise kirjutab. Maailmavaateline valik on põhihariduse ja Eesti rahva, keele ja kultuuri kestmise asjus põhiseaduses juba tehtud ja rahvahääletusel maksma pandud. Pole teab, mis laia tõlgendusvõimalustki. Igal lapsel on õigus saada tasuta korralik, elus edenemiseks parimat alust pakkuv põhiharidus. Riigi kohustus on kehtestada selline koolikorraldus, mis annab igale lapsele tegeliku juurdepääsu heale tasuta põhiharidusele, sõltumata elukohast, emakeelest ja perekondlikust taustast. Riigi ülesanne on valida mudel, mis selle tõepoolest tagab. Me eesmärk võiks olla, et iga ühest kujuneb enese parim versioon. Praegu sellist olukorda pole. Hariduslik kihistumine süveneb. Aga hariduslik kihistumine siis? Hariduslik kihistumine tähendab hariduse ebavõrdset jaotumist ühiskonnas, kus erinevatel sotsiaalsetel gruppidel on erinevad võimalused hariduse omandamiseks. Ma arvan, et praegu on põhiseadusega tagatud korralik põhiharidus ning ka gümnaasiumiharidus. Millest inimesed ei taha aru saada, on see, et erinevatel gruppidel on erinev võimekus haridust omandada. See ei tähenda, et neile ei pakuta. 360 euroga manipuleerides või töödeldes erinevaid riiklikke andmebaase avastati hariduslõhe, et siis madalama sissetulekuga perede lapsed saavad kehvemaid tulemusi põhikooli matemaatika eksamil võrreldes jõukamate perede lastega. 360 eurot oli liialt palju, see avastati, peaks olema jutumärkides. Asi on selles, et sellest räägiti juba 100 aastat tagasi, ligikaudu esimese vabariigi ajal. Et Tork uuris Eesti laste intelligentsus ning leidis, et
maalapsed jäävad kõvasti alla linnalastele. Ta pakkus originaalse seletusena, et maa ja linna erinevused tulenevad osaliselt sellest, et suured linnad, eriti Tartu ja Tallinn, toimivad demograafilise pumbana, mis imeb maapiirkondadest ära vaimselt võimekad inimesed. 100 aastaga pole mitte midagi muutunud, see on ainult hullemaks läinud. Tallinna esimesena regionaalpoliitika. Siin on PISA matemaatika tulemused. Mida tumedam, seda parem. Harjumaal ja Raplamaal ja Tartumaal läheb väga hästi. Ülejäänud Eestil mitte nii hästi. Arvestades, et 40 punkti tähendab ühte kooli aastat, siis Ida-Virumaa lapsed jäävad Tallinna omadest maha ühe õppeaasta võrra. See on väga suur vahe. Ansip oli peaminister, et ei ole väikseid gümnaasiumi vaja, paneme kõik kinni. Et gümnaasium peab olema suur, selline nagu Hugna Treffner on, et seal, kus minu tütar käib. Et ainult sellised koolid suudavad head kvaliteetset haridust pakkuda, suured koolid. Suurusega on see asi, et lihtsalt tõmbekeskustes on suuremad koolid. Seal on paremad tulemused, sest teistest piirkondadest on nii palju inimesi sinna lihtsalt ära kolinud. Jällegi, et koolide tõhusust mõjutavad enim perede sissetulek ja kooli suurus. Meil ei ole selliseid raporte tegelikult vaja, see oli juba teada 100 aastat tagasi. Teadlaste sõnul on seega Eestis oluline vastata küsimusele, kas Eesti koolisüsteemi juurde on vaja ressursse, mis saaksid õpilaste tausta mõju tasandada. Ma ei oska midagi öelda. Kooli mõju ei ole nii suur, et see aitaks reaalselt midagi tasandada. Poliitikutel ja sotsiaalteadlastel on kohati suur osa hullustus lihtsalt. Psühholoogias oli niisugune ettekujutus, et kõik sõltub kasvatusest. Oli üks kuulus Ameerika psühholoog, kes ütles, et andke mulle tosin lapsi, terveid füüsiliselt normaalseid ja tema võib leida, konstrueerida selle keskkonna, et kasvatab selle ükskõik kelleks, olgu siis pankuriks, kirjanikuks, heliloojaks või isegi taskuvargaks, nii et selles mõttes oli see psühholoogidel oli suurusulustus, nad arvasid, et keskkond mõjutab kõike. Geneetikutel pole kunagi sellist suurusulustus olnud ja nad on realistid. Kooli saab tasandada, sest pärilikkuse osakaal on liialt suur. My earlier research was on cognitive abilities and especially general cognitive ability intelligence. When I came to England, I was able to begin a large longitudinal twin study of about 15,000 pairs of twins from birth. The twin method came up with a very surprising result, and that is even in the first year of school, at 7 years of age, the individual differences in the kids' performance at school on literacy tests, like reading, and numeracy tests, which basic arithmetic sort of things, was about 60% heritable. That is, the differences between the children and their performance were largely due to genetic differences, not to environmental differences. It stays that at that high level. We've now followed them through what we call GCSE exams at 16, which is the end of compulsory education. Everyone has to take the same test. Again, 65% heritable. Just as heritable for science, engineering, the STEM subjects called science, technology, engineering, and math, the humanities subjects, they're all just about as heritable. Substantially heritable. And then we followed them into what we call A levels. After compulsory education here, you go into 2 years of preparatory work for university, and then you go on to university. Again, just as heritable. Kui me vaatame praegust ühiskonnakorraldust, nagu lääneriikides on, siis pikkus on 85% pärilik, isiksusseadumused on 75% pärilikud, intelligentsus on 70% pärilik, kehamassindeks 55%, kas inimesel on püsiv sissetulek, see on 50% pärilik, haridus 45%, poliitiline orientatsioon 45%, sissetulek 40%, eluiga 20%. Kui me vaatame neid kahte tulpa, siis pärilikkuse mõju on palju suurem kui keskkonna mõju. Lääneriikides on tagatud võrdsed võimalused. See, millest ei taheta aru saada,
on see, et erinevatel gruppidel on erinev võimekus haridust omandada. Õppeedukusega seoses ma olen jube palju naiivsust. Väga paljudel on aru saama, et kui me võtaksime eliitkoolist õpetajad ja viiksime probleemsesse piirkonda, siis sellised õpilased I'm all done. Your name? All this time? And that's all you wrote was your name? muutuksid sõrmenipsuga sellisteks. Sum of the square roots of any two sides of an isosceles triangle is equal to the square root of the remaining side. Oh, joy! Rapture! I've got a brain! Koolide mõju on üldse nii suur, kui arvatakse, et koolid on tegelikult väga ühtlase tasemega. Räägime natuke Wilsoni efektist. Wilsoni efekt on siis kognitiivsete võimete pärilikkuse suurenemine vanuse suurenedes. Ühesõnaga, mida see tähendab, on see, et mida vanemaks me saame, seda sarnasemaks me muutume oma vanematele oma vaimse võimekuse poolest. Kui me oleme noored, siis on pärilikkusel pea sama suur mõju kui on keskkonnal, aga kui me muutume järjest vanemaks, siis pärilikkuse mõju kasvab järjest. Ja see kasv tuleb keskkonna arvelt. Mida vanemaks me saame ja mida rohkem me edasi liigume haridusteel, seda vähem hakkab keskkond tähtsust omama. Et keskkonna mõju on tegelikult suurem, kui me oleme hästi noored ja algklassides, aga palju väiksem, kui me oleme keskkoolis. Et siin on 2 uuringut, täpselt identsed tulemused. See on kõige huvitavam, et kui me oleme 18 või 19, siis kui me oleme lõpetamas gümnaasiumi, siis on pärilikkuse osakaal 80% ning keskkonna osakaal ainult 10%. See tähendab, et pärilikkus on 3 korda tähtsam kui keskkond. See tähendab, et eliitkoolidel puudub reaalne mõju, asi on lihtsalt õpilaste valikus. Eliithipsterite koolid pigem tekitavad rohkem kahju kui kasu. Nende pärast ei tasu nutta ning võib-olla peaks hoopis nutma, kui laps peaks seal käima. Tavakoolis oleks õpilaste elu palju lihtsam. Lisaks seal on ka ego küsimus, et korrutatakse kas õpetajate poolt või õpilased ise korrutavad, et me oleme eliit ja Jumala poolt välja valitud või midagi taolist. Ma ise käisin õnneks tavakoolis Mulgimaal. Minu hilisemad kogemused ülikoolis eliitkoolide lõpetajatega on suuremas osas negatiivsed. And Harry, Jimmy, Trent, wherever you are out there, fuck you too! As I came in here, I heard those words, cradle of leadership. Well, when the bow breaks, the cradle will fall, and it has fallen here. It has fallen. Makers of men, creators of leaders, be careful what kind of leaders you're producing here. Oh Jörg, vaata sinule Jörg, sinule tahaks mina anda ühe hea kerreda ja tappa. Vaat hõlmu, kui midagi on, kohe kaebama. Mis sa meie riistetel tegid? Tegin, mis ma tegin, aga tappa sa saad. Peate panema subscribe, like, share, follow, teavitused ning mis iganes, mis mu meelest ära läks. Te võite jätta ka kommentaare. Vaatame nüüd veidike teemat ja räägime kutseharidusest. Tere, head Facebooki sõbrad ja jälgijad. Ja täna räägime väga kuumal teemal. Selleks on kutseharidus. Räägi, miks meil on seda kutsehariduse reformi vaja? Mis see teeb laste jaoks paremaks? Kutsehariduse reformi on meile vaja selleks, et mitmekesistada meie noorte valikuvõimalusi. Me oleme loonud uued rakendusliku keskhariduse õppekavad, millega noortel on võimalik siirduda kas tööturule või kõrgharidusse. Tegemist on laiapõhjaliste õppekavadega, mis annavad võimaluse noortele küpseda pika aja jooksul ja liikuda siis edasi täpselt oma valitud teed. Aga miks need õppekavad 4-aastased on? Tavalises gümnaasiumis saab ju keskhariduse 3 aastaga kätte. Õppekavad on 4-aastased ja õpe on 4-aastane seetõttu, et me oleme oluliselt suurendanud õppekavades üldharidusainete mahtu selleks, et meie noored saaksid lõpetada ka kutsekooli riigieksamitega, et teil oleks paremad võimalused siirduda näiteks rakenduskõrgharidusse või tavalisse akadeemilisse kõrgharidusse.
Aga samas tagab see ka suuremad võimalused ja paremad võimalused oma üldteadmistega liikuda tööturule, sest ka täna töömaailm on muutunud ja oodatakse tugevate üldoskuste ja pädevustega inimesi lisaks erialaoskustele siis ka tööturule. Kutseharidusreform on tulemas, see tähendab, et tulevikus hakkab kesk- ja eriharidus olema 3 aasta asemel 4 aastat. Mina pean seda lolluseks. Siin on mitu asja. Esiteks, Eesti tööturg vajab rohkem töökäsi, mitte üldhariduslikke teadmisi ja üldoskusi. Need on viimased on toredad, aga meil on töökäte puudus suurem. Teiseks, pole nendel kutsekooli õpilaste võimalustel astuda ülikooli häda midagi. Kui nad tahavad, nad saavad neid riigieksami praegu ka teha. Igasuguseid ettevalmistavaid kursusi on. Osaühingud pakuvad seda, ülikoolid pakuvad neid. Lisaks on Tartu Ülikoolis akadeemiline test, et see test on konstrueeritud niimoodi, et see ei oma tähtsus, kui sa tuled kutsekoolist või gümnaasiumist. Et kui sa saad piisava arvu punkte, ülikool võtab sind vastu ilma küsimusi küsimata. Kolmandaks, et miks üldse arvata, et kutsekoolid ja gümnaasiumi lõpetajad on võrdselt huvitatud õpingute jätkamisest? Kas edaspidi oleks riigieksami tegijaid rohkem? Kutsekooli õpilasel on valida, kas ta soovib lisaks kutseeksamile sooritada riiklikud gümnaasiumieksamid. Praegu sooritab riikliku eksami keskelt läbi 20% Viljandi kutseõppekeskuse lõpetajatest, kellest vähemalt poolt lähevad edasi ka kõrgharidust omandama. Kas üldainete mahu suurendamine kutsekoolis võiks tuua rohkem riigieksamite sooritajaid, seda näitab Tarmo Looduse sõnulaeg. Aga minu konservatiivne pool hüüab, et enamik tahaks pärast 3. kursust siiski ka tulevikus tööle minna, sest kutseeksam tuleks minu arusaamist mööda teha ka selle 4-aastase õppe puhul 3. aasta järel, kui lõpevad üldiselt kõik erialaained, et see oleks värskete teadmiste ja oskuste pealt sooritatud. Küsimuse peale, kas kutsehariduse reform on vajalik, ütles Pastak, et on elu jooksul näinud igasuguseid muudatusi, millest mõni osutub vajalikuks, mõni jällegi mitte. Aeg annab arutust. Ma saan aru, et tahetakse, et oleks rohkem üldaineid. Seda tahab osa meie õpilastest, aga laias laastus tuleb 75% õpilasi kutsekooli selleks, et minna pärast tööle, mitte jätkata õpinguid kõrgkoolis. Koolidirektorite sõnavõtud tekitavad veel rohkem küsimusi. Kui nüüd tehakse, et kutseharidus on 4 aastat või kesk-eriharidus egemini, miks ei võiks inimesed käia gümnaasiumis ja peale seda minna kutsekooli eriala omandama, et lõpptulemus on ju sama, ei ole või? Kui ma õigesti aru saan artiklist, siis erialaained lõpevad kõik 3. aastaga ära, siis tehakse eriala eksam ja kool lõpeb 4 aastaga, et viimane aasta on üldaineteks. Ja siis tekib nagu loll olukord, et inimesed käivad koolis ära 3 aastat, teevad eksamid ära, võtavad üldaineid ja kui nad reaalselt tööle lähevad, siis on tekkinud nagu teadmistes lünk juba. Sest kui sa ei praktiseeri, sul lähevad asjad meelest ära. Lisaks veel, et kas nad suurenenud väljalangevust ei karda. Nagu direktorid ütlevad, et enamik inimesi tahab kohe tööle minna. Sest akadeemiline haridus ei ole enamikele kutsekooli minejatele vastuvõetav. Mõelgem nüüd selle peale natukene. Põhikooli lõpueksamil matemaatikas kukkus läbi iga 4. õpilane. Mis te arvate, et kuhu need õpilased läksid? Kas nad läksid kutsekooli või läksid gümnaasiumi? No, loomulikult läksid kutsekooli. Et siin on riigieksami keskmine hinne ning IQ skoor. Seal tabelis on ka toodud kutsehariduse IQ skoor. Et kutsehariduse IQ skoor keskselt läbi oli midagi 90, et siis annaks riigieksamite tulemuseks 40 punkti. No, keskmised riigieksami tulemused on kusagil 65 või 60 midagi ja siis ülikoolid tahavad vastu võtta need, kellel on üle 70. Et nad läheksid riigieksamit tegema, siis ei saa olla eesmärk iseenesest. Sellel ei ole mõtet. Eeldame, et Tartu Ülikooli andmed on üldplaanis usaldusväärsed, siis see näitab, et see osa on nii väikene.
kes oleksid huvitatud minema kutsekoolist ülikooli. See meenutab mulle lihtsalt populismi, et professor Olev Must rääkis 15 aastat tagasi üleharitusest, et liialt paljud inimesed lähevad ülikooli. Mina tõmbaksin paralleeli akadeemilise kutseharidusega. Kordame siis. Eliitkoolide tulemused ei ole tegelikult muljet avaldavad. Need ei ole nii kõrged, nagu meedia loob pildi. Eliitkoolides ei saa paremat haridust, lapsed tavakoolis ei jää mitte millestki ilma. Kogu asi seisneb eelvalikus. Lihtsalt teevad neid koolikatseid. Suured linnagümnaasiumid ei ole paremad kui gümnaasiumid väiksemates alevites. Kooli mõju lääne ühiskondades on inimesele palju väiksem, kui arvatakse. Lääne ühiskondades, kus koolid on üldplaanis ikkagi võrdse kvaliteediga, seal tuleb välja geneetiline mõju, geneetiline plaan, mis on lastele antud. Et lapsed päeva lõpuks peavad ise oma elu elama. Riigieksamid on intelligentsustestid. Kutseharidusreform mina pean jaburuseks. Nad tulistavad endale sellega jalga. Ma arvan, et meil on liialt palju hariduseksperte. Kui ma loen neid ajalehe uudiseid ja arvamuslugusi, siis kõik arvavad midagi. Aga need arvamused ei ole eriti asjakohased või ei ole eriti asjalikud. Ekspertidest rääkides, kogu see asi paneb lihtsalt pead raputama. Meil on võrdsed võimalused hariduses. Millest inimesed ei taha aru saada, on see, et erinevatel gruppidel on erinev võimekus haridust omandada. See ei tähenda, et neile ei pakuta.